El puñetazo resonó en el silencio de la noche como un trueno en la costa de Tarragona. Y vi cómo la sangre brotaba de su labio inferior. Un hilo rojo que se deslizaba por su barbilla como una lágrima traicionera. Gabriel. Mi hermanastro. No gritó ni se defendió, en cambio. Sus ojos verdes. Esos ojos que siempre me habían atormentado en secreto. Se clavaron en los míos con una intensidad que me paralizó. Como si el mar embravecido de la playa de Arrabasada nos hubiera engullido a los dos. Hazlo de nuevo. Daniel. Susurró con voz ronca. Extendiendo la mano no para golpearme, sino para arrastrarme hacia él. Y en ese instante, el odio que nos unía se transformó en algo prohibido. Algo que nos devoraría a ambos. Soy Daniel. Y esta es mi confesión. Escrita desde las sombras de una Tarragona que huele a salitre y a jazmín en flor. Donde las murallas romanas guardan secretos tan antiguos como los nuestros. Nací aquí. En esta ciudad de piedra y mar. Hijo de un padre viudo que regentaba una pequeña taberna en el barrio del Serrallo. Cerca del puerto donde los pescadores descargan sus redes al amanecer. Mi madre murió cuando yo tenía 5 años. Un cáncer que se la llevó como una ola traicionera. Dejando en su lugar un vacío que mi padre intentó llenar con alcohol y con Gabriel. Él llegó un año después. Con 8 años. Arrastrado por su madre. Una mujer andaluza de fuego en los ojos y secretos en el alma. Que se casó con mi padre en una boda discreta en la Catedral de Santa Tecla. Gabriel era el sol que iluminaba nuestra casa lúgubre, rubio como el trigo de Castilla. Con una risa que hacía eco en las calles empedradas. Y una energía que me eclipsaba a mí. El niño callado que prefería dibujar olas en los márgenes de sus cuadernos de escuela. Desde el principio. Lo odié. O eso me dije durante años. Él era el intruso. El que robaba las miradas de mi padre. El que llenaba la mesa con historias de Sevilla y flamenco que yo nunca podría igualar. Pero el odio era una máscara. Daniel. Me repetía en las noches de insomnio. Cuando lo oía roncar en la habitación contigua. Separado solo por una pared fina como el papel. En realidad. Era fascinación. A los 12 años. Lo vi por primera vez sin camisa. Saliendo del baño con el torso mojado por la ducha. Gotas de agua resbalando por su pecho aún infantil. Y sentí un nudo en el estómago que no era hambre ni rabia. Sino algo sucio. Algo que la misa dominical en la Basílica del Claustre me había enseñado a enterrar. Tarragona es una ciudad devota. Con sus procesiones de Semana Santa donde los nazarenos flagelan sus culpas bajo el sol implacable. Y yo. Desde niño. Aprendí a flagelar las mías en silencio. Creció rápido. Gabriel. A los 16. Ya era el capitán del equipo de fútbol del instituto. Con chicas revoloteando a su alrededor como gaviotas en el puerto. Yo. 2 años menor. Me refugiaba en los libros y en las tardes solitarias en la playa de la Sabinosa. Donde el viento del levante azotaba las olas y borraba mis huellas en la arena. Estudiaba arte en la Universidad de Reus. Soñando con exponer mis cuadros en las galerías de Barcelona. Pero Tarragona me ataba como las raíces de un olivo centenario. Él. En cambio, se preparaba para ingeniería en la Politécnica de Barcelona. Con becas y planes de grandeza. Nuestras vidas se entretejían en la casa familiar. Un piso viejo en el Eixample con balcones que daban a la Rambla Nova.
donde el bullicio de las fiestas de San Magí nos obligaba a convivir en un espacio cada vez más estrecho. La primera grieta apareció en el verano de mis 19 años. Era julio. El calor pegajoso que hace que el asfalto de Tarragona se derrita como miel. Y la familia al completo había alquilado una casita en Cambrils, a unos kilómetros al sur, para escapar del bochorno. Mi padre y su madre, ya con arrugas de risas compartidas, se perdían en siestas eternas, dejando a Gabriel y a mí solos en la playa. Una tarde, después de una partida de pádel en la arena donde él me humilló con su saque imparable, nos tumbamos bajo una sombrilla raída. El sol se filtraba en rayos dorados. Y el mar susurraba promesas de olvido. Eres un perdedor, Dani, me dijo riendo, pasándome una cerveza fría de la nevera portátil. Su mano rozó la mía al pasármela. Un roce accidental que duró un segundo de más. Y sentí el pulso acelerado en mis venas como el tambor de una saeta en la procesión. No dije nada. Bebí en silencio, mirando cómo el sudor perlaba su cuello, cómo sus músculos se tensaban al estirarse. Esa noche, en la casa de piedra blanca, oí ruidos en su habitación, risas ahogadas. El crujir de la cama. Al día siguiente, supe que había traído a una chica del pueblo. Una morena de ojos rasgados que lo besaba en la cocina mientras mi padre fingía no ver. El celos me carcomió como el salitre a las barandillas del puerto. ¿Celos? No. Rabia. Rabia por ser el invisible. El que cargaba con las compras del mercado de la Plaza de les Monjes mientras él cosechaba aplausos. Pero en el fondo, era envidia de esa libertad que él tenía. De tocar sin culpa lo que deseaba. Volvimos a Tarragona con el sabor amargo de las aceitunas negras en la boca. Y la distancia se ensanchó. Él se fue a Barcelona 3 días a la semana, volviendo los fines con olor a cerveza y a humo de discoteca. Yo me hundía en mis lienzos, pintando tormentas sobre el mar que reflejaban la mía interior. Las discusiones empezaron por tonterías: ¿quién lavaba los platos? ¿Quién pagaba la luz? Pero eran excusas. Cada palabra afilada era un grito ahogado de lo que no decíamos. Eres un egoísta, Gabriel. Siempre lo has sido. Le espeté una noche en la cocina, mientras el vapor de la paella subía como niebla. Él se giró, con el delantal de mi abuela atado a la cintura. Y su mirada fue un puñal. ¿Y tú? Un amargado que no sabe vivir. ¿Qué te pasa, Dani? ¿Por qué me odias tanto? No respondí. Me fui a mi habitación, cerrando la puerta con un portazo que hizo temblar el crucifijo en la pared. Esa noche soñé con él, sus manos en mi piel, su aliento en mi cuello. Y me desperté empapado en sudor, con el corazón latiendo como un tambor de la fiesta mayor. Tarragona dormía bajo la luna llena. Y el mar lejano rugía como un amante rechazado. Los meses siguientes fueron un tira y afloja. Él traía amigos a casa, chicos ruidosos del equipo de rugby. Y yo me encerraba en mi estudio improvisado, esbozando retratos de Gabriel que luego quemaba en el balcón. Una vez, lo pillé mirándome fijamente mientras pintaba, su silueta en el umbral como un fantasma. ¿Qué es eso?, preguntó, señalando el lienzo a medio terminar, su rostro. Pero con ojos que no eran suyos.
Ojos míos. Perdidos en el horizonte. Nada. Mentí. Cubriéndolo con un trapo. Él se acercó. Demasiado cerca. Y olí su colonia. Esa mezcla de sándalo y mar que me volvía loco. Mientes mal. ¿Hermanito? Murmuró. Y su mano rozó mi hombro. Un toque que quemó como el sol de mediodía. No pasó nada entonces. Pero la semilla estaba plantada. En las cenas familiares. Bajo la luz amarillenta de la lámpara de araña que heredamos de la abuela. Nuestras miradas se cruzaban como espadas. Mi padre. Con su bigote canoso y su eterna copa de vermú. Bromeaba sobre los chicos de la casa. Siempre picándose como gallos. Su madre. Con su rosario al cuello. Rezaba por nuestra hermandad. Ellos no veían el abismo que se abría entre nosotros. Un abismo lleno de deseo y de miedo. El detonante llegó en noviembre. Cuando las hojas de los plátanos en la parte alta se teñían de ocre y el viento del gregal traía el aroma de las castañas asadas. Gabriel había roto con su novia de Barcelona. Una tal Laura que lo dejó por un músico con tatuajes en los brazos. Volvió a casa hecho un manojo de nervios. Bebiendo más de lo habitual. Y yo. En mi estupidez. Lo confronté. Te lo mereces. Le dije esa noche. Mientras él se derrumbaba en el sofá con una botella de Rioja en la mano. ¿Por qué? ¿Porque no soy perfecto como tú quieres que sea? Sus palabras eran un veneno dulce. Y yo exploté, porque juegas con todo el mundo. Con las chicas. Con papá. Conmigo. Eres un mentiroso. La discusión escaló como una tormenta en el delta del Ebro. Gritos que retumbaban en las paredes encaladas. Platos que volaban al suelo como gaviotas asustadas. Él se levantó. Tambaleante. Y me empujó contra la pared de la entrada. Su aliento alcohólico mezclándose con el mío. Tú no sabes nada de mí. Daniel. Nada. Y entonces. En un arrebato que aún no entiendo. Levanté el puño y lo golpeé. El impacto fue sordo. Su cabeza rebotó contra el marco de la puerta. Y cayó hacia atrás. Arrastrándome con él hacia su habitación. La puerta entreabierta como una invitación al infierno. Allí. En el suelo alfombrado con esteras de esparto. Todo cambió. Su labio sangraba. Un corte fino que lo hacía parecer vulnerable. Humano. No el dios intocable que siempre había sido. Intenté levantarme. Disculparme. Huir. Pero él me sujetó por la camisa. Tirando de mí con una fuerza desesperada. No te vayas. Gruñó. Y sus labios. Hinchados y salados por la sangre. Se estrellaron contra los míos. Fue un beso brutal. No romántico. Sino crudo. Como el choque de olas contra los acantilados de la Costa Daurada. Mis manos. Traidoras. Se enredaron en su cabello. Y el mundo se redujo a ese cuarto desordenado, pósters de Messi en las paredes. Ropa tirada en el suelo. El olor a él. A sudor y a hogar. No sé cuánto duró. Minutos. Horas. Sus manos exploraron mi cuerpo con una urgencia que rayaba en la violencia. Arrancándome la camiseta.
mordiendo mi cuello como si quisiera marcarme para siempre. Yo respondí con la misma fiereza, arañando su espalda, sintiendo como su erección presionaba contra la mía a través de la tela. Nos desnudamos en un torbellino, cayendo sobre la cama que crujió bajo nuestro peso. Él encima de mí. Sus ojos verdes nublados por el deseo y el dolor. Susurrando mi nombre como una oración prohibida, Dani. Dios. Dani. Entré en él con torpeza. Con miedo. Pero él arqueó la espalda y gimió, guiándome. Y por primera vez en mi vida, sentí que pertenecía a algo. A alguien. Cuando terminamos, jadeantes y pegajosos, el silencio fue ensordecedor. La sangre de su labio había manchado las sábanas. Un recordatorio escarlata de nuestra caída. Me apartó con gentileza, sentándose en el borde de la cama, encendiéndose un cigarrillo con manos temblorosas. Esto no puede pasar de nuevo, dijo, exhalando humo hacia la ventana que daba a la calle oscura. Yo, desnudo y expuesto, sentí el pánico subir como bilis. ¿Por qué? ¿Porque somos hermanos? Él se giró, con una sonrisa amarga que no le llegaba a los ojos. Porque somos familia. Daniel. ¿Y en Tarragona? La familia no se toca. No así. Aquella noche no dormí. Me escabullí a mi habitación, el cuerpo aún zumbando con el eco de su tacto. Y me masturbé pensando en él, odiándome por ello. Al día siguiente, actuamos como si nada, desayuno con café solo y pan con tomate. Charlas triviales sobre el tiempo. Pero el aire entre nosotros estaba cargado, como antes de una tormenta. Mi padre notó algo. Frunciendo el ceño sobre su periódico, ¿todo bien? ¿Chicos? Sí. Papá. Respondimos al unísono. Y su madre bendijo la mesa con una sonrisa inocente. Las semanas siguientes fueron un infierno disfrazado de normalidad. Gabriel evitó mi mirada, saliendo temprano a sus clases, volviendo tarde con excusas de exámenes. Yo me perdí en mis pinturas, trazando líneas furiosas que sangraban rojo y azul, como moretones en la piel. Pero el deseo no se apaga tan fácil, crece. Se enraiza como la hiedra en las murallas romanas. Una noche de diciembre, con las luces de Navidad parpadeando en la Rambla Nova, lo encontré en la cocina, solo, bebiendo un tinto de la bodega familiar. No puedo parar de pensarlo, confesé. Mi voz un hilo. Él dejó el vaso, su rostro iluminado por el resplandor de la nevera abierta. Yo tampoco. Pero si salimos de esto, nos destruiremos. Hablamos por primera vez de verdad. De cómo él también me había deseado desde niños. De las noches en que se tocaba pensando en mí mientras yo dormía al lado en las vacaciones familiares. De la culpa que nos roía, alimentada por las homilías del cura en la parroquia de San Francesc, que hablaban de pecados contra natura. Somos como Sodoma, dijo él, riendo con amargura. Pero sus ojos suplicaban consuelo. Lo besé entonces. Suave. Exploratorio. Y esta vez no hubo violencia. Solo ternura. Hicimos el amor en el suelo de la cocina.
entre migas de pan y el aroma a romero seco, susurrándonos promesas que sabíamos frágiles. Pero los secretos no duran en una ciudad pequeña como Tarragona. Mi mejor amigo, Jordi. Un chico de pelo rizado y alma libre que estudiaba conmigo en Reus. Notó mi distracción. Estás raro. Dani. ¿Es una chica? Mentí. Pero la mentira pesaba. Gabriel. Por su parte, empezó a salir con un grupo de amigos de Barcelona. Chicos de vida nocturna que lo arrastraban a afters en el Raval. Una noche, volví temprano de una exposición en el Museu Nacional de Arte de Cataluña y lo oí en su habitación, risas. Un gemido masculino. Mi corazón se partió como una ola contra las rocas. Empujé la puerta y allí estaba, él. Enredado con un desconocido. Un tipo moreno con piercing en la ceja. Besándolo con la misma pasión que me había dado a mí. El mundo se derrumbó. ¡Hijo de puta!, grité. Y el desconocido huyó semidesnudo, dejando a Gabriel pálido como la luna sobre el Mediterráneo. ¿Qué haces? Él se cubrió con la sábana. Avergonzado pero desafiante. Vivo. Daniel. Intento vivir sin destruirlo todo. Sus palabras fueron un latigazo. ¿Yo era la destrucción? Nuestro amor. ¿El pecado? Corrí a la calle. Bajo la lluvia fría de invierno. Y caminé hasta la playa de El Aragó, donde las olas azotaban furiosas. Me senté en la arena mojada, sollozando como un niño. El salitre mezclándose con mis lágrimas. ¿Cómo habíamos llegado aquí? De un puñetazo a esto. De hermanos a amantes. De deseo a traición. Al amanecer, volví a casa. Él esperaba en la sala, con ojeras profundas y una taza de café frío en las manos. Lo siento, dijo simplemente. Hablamos hasta que el sol tiñó de oro las tejas de Tarragona. Me contó de su pánico. De cómo el chico de Barcelona era un intento desesperado de olvidar. De normalizarse. No soy gay. Dani. ¿O sí? No lo sé. Pero contigo. Es diferente. Es real. Yo. Herido pero enamorado. Lo perdoné. O creí hacerlo. Aquel día. En la intimidad de su cuarto. Nos prometimos discreción. Un amor en las sombras. Como los amantes de las leyendas catalanas que se encuentran en cuevas ocultas. Pero las sombras alientan monstruos. En febrero. Durante la fiesta de carnaval. Con las calles llenas de disfraces y comparsas que parodian al mundo. Mi padre nos sorprendió. Estábamos en el balcón. Fumando en secreto. Y Gabriel, ebrio de sangría, me besó impulsivamente. Mi padre, saliendo de su siesta, nos vio. Su rostro, curtido por el sol del puerto, se contorsionó en horror. ¡Qué demonios! El escándalo estalló como una petarda en la fiesta mayor. Gritos. Lágrimas. Su madre invocando a la Virgen del Claustre. Son hermanos. Esto es una abominación. Mi padre. El hombre que me había enseñado a pescar en el río Francolí. Me miró como si fuera un extraño.
Sal de mi casa. Daniel. Los dos. Gabriel se fue primero. A un piso compartido en Barcelona con sus compañeros de universidad. Yo me quedé. Suplicando. Pero el silencio de mi padre era un muro más alto que las murallas de Diocles. Dormí en el sofá, oyendo los rezos de su madre. El tic-tac del reloj como un veredicto. Una semana después. Huí a la casa de Jordi. ¿Quién? Al saber la verdad. Me abrazó sin juzgar, en Tarragona. El mar siempre vuelve a la orilla. Dani. Dale tiempo. Los meses de separación fueron un purgatorio. Pintaba furiosamente. Exponiendo en una galería pequeña del barrio del Part Alta. Donde mis cuadros de tormentas y cuerpos entrelazados causaron revuelo. Gabriel me escribía mensajes a medianoche: te echo de menos. Esto duele más que cualquier puñetazo. Nos veíamos a escondidas. En moteles cutres de la N340 o en la playa desierta de Altafulla al anochecer. Cada encuentro era un bálsamo y una herida, su cuerpo contra el mío. Susurros de te quiero ahogados por el miedo. Pero el secreto nos carcomía. Él empezó a beber más. A faltar a clases. Y yo me hundía en la melancolía. Rechazando ofertas de trabajo en Madrid por no dejar atrás este lazo roto. El clímax llegó en junio. Con el sol abrasador que hace que Tarragona huela a pino y a mar. Mi padre enfermó, un infarto. Repentino como un rayo en cielo claro. Lo visité en el hospital de Sant Joan de Déu. Donde el olor a desinfectante me revolvió el estómago. Estaba pálido. Tubos en los brazos. Pero vivo. Hijo. Me dijo con voz débil. He sido un idiota. La familia es más que sangre. Es perdón. Lloré entonces. Y le conté todo, el puñetazo. El beso. El amor que nos unía. Él escuchó en silencio. Y al final. Apretó mi mano: tráelo. Quiero veros juntos. Llamé a Gabriel. Y vino corriendo desde Barcelona. Con el pelo revuelto y los ojos rojos. En la habitación del hospital. Bajo la luz fluorescente. Nos abrazamos. Mi padre nos miró. Y por primera vez. Vi aceptación en sus ojos. Sed felices. Chicos. En esta vida. El mar no juzga las olas. No fue fácil. Su madre tardó meses en reconciliarse. Invocando terapias y rosarios. Pero Tarragona. Con su historia de romanos y visigodos. Enseña que el tiempo erosiona las piedras más duras. Alquilamos un piso en el barrio de Sant Pere y Sant Pau. Cerca del anfiteatro romano donde los ecos del pasado nos recuerdan que el amor. En todas sus formas. Es eterno. Ahora. Pintamos juntos, yo con mis óleos. Él con sus bocetos de ingeniería que sueñan puentes imposibles. Las noches. En su cuarto, nuestro cuarto. Hacemos el amor sin prisa. Explorando no solo cuerpos. Sino almas. A veces. Miro el mar desde nuestra ventana. Y recuerdo aquel puñetazo. Aquella sangre en las sábanas. Fue el comienzo de nuestra verdad. En Tarragona. Donde el viento lleva secretos al Mediterráneo. Aprendimos que el amor no es un pecado.
sino una marea que arrastra todo a su paso. ¿Y nosotros? Gabriel y yo. Navegamos juntos. Hermanastros. Amantes. Familia. El puñetazo resonó en el silencio de la noche como un trueno en la costa de Tarragona. Y vi cómo la sangre brotaba de su labio inferior. Un hilo rojo que se deslizaba por su barbilla como una lágrima traicionera. Gabriel. Mi hermanastro. No gritó ni se defendió, en cambio. Sus ojos verdes. Esos ojos que siempre me habían atormentado en secreto. Se clavaron en los míos con una intensidad que me paralizó. Como si el mar embravecido de la playa de Arrabasada nos hubiera engullido a los dos. Hazlo de nuevo. Daniel. Susurró con voz ronca. Extendiendo la mano no para golpearme, sino para arrastrarme hacia él. Y en ese instante, el odio que nos unía se transformó en algo prohibido. Algo que nos devoraría a ambos. Soy Daniel. Y esta es mi confesión. Escrita desde las sombras de una Tarragona que huele a salitre y a jazmín en flor. Donde las murallas romanas guardan secretos tan antiguos como los nuestros. Nací aquí. En esta ciudad de piedra y mar. Hijo de un padre viudo que regentaba una pequeña taberna en el barrio del Serrallo. Cerca del puerto donde los pescadores descargan sus redes al amanecer. Mi madre murió cuando yo tenía 5 años. Un cáncer que se la llevó como una ola traicionera. Dejando en su lugar un vacío que mi padre intentó llenar con alcohol y con Gabriel. Él llegó un año después. Con 8 años. Arrastrado por su madre. Una mujer andaluza de fuego en los ojos y secretos en el alma. Que se casó con mi padre en una boda discreta en la Catedral de Santa Tecla. Gabriel era el sol que iluminaba nuestra casa lúgubre, rubio como el trigo de Castilla. Con una risa que hacía eco en las calles empedradas. Y una energía que me eclipsaba a mí. El niño callado que prefería dibujar olas en los márgenes de sus cuadernos de escuela. Desde el principio. Lo odié. O eso me dije durante años. Él era el intruso. El que robaba las miradas de mi padre. El que llenaba la mesa con historias de Sevilla y flamenco que yo nunca podría igualar. Pero el odio era una máscara. Daniel. Me repetía en las noches de insomnio. Cuando lo oía roncar en la habitación contigua. Separado solo por una pared fina como el papel. En realidad. Era fascinación. A los 12 años. Lo vi por primera vez sin camisa. Saliendo del baño con el torso mojado por la ducha. Gotas de agua resbalando por su pecho aún infantil. Y sentí un nudo en el estómago que no era hambre ni rabia. Sino algo sucio. Algo que la misa dominical en la Basílica del Claustre me había enseñado a enterrar. Tarragona es una ciudad devota. Con sus procesiones de Semana Santa donde los nazarenos flagelan sus culpas bajo el sol implacable. Y yo. Desde niño. Aprendí a flagelar las mías en silencio. Creció rápido. Gabriel. A los 16. Ya era el capitán del equipo de fútbol del instituto. Con chicas revoloteando a su alrededor como gaviotas en el puerto. Yo. 2 años menor. Me refugiaba en los libros y en las tardes solitarias en la playa de la Sabinosa. Donde el viento del levante azotaba las olas y borraba mis huellas en la arena. Estudiaba arte en la Universidad de Reus. Soñando con exponer mis cuadros en las galerías de Barcelona. Pero Tarragona me ataba como las raíces de un olivo centenario. Él. En cambio. Se preparaba para ingeniería en la Politécnica de Barcelona,
con becas y planes de grandeza. Nuestras vidas se entretejían en la casa familiar. Un piso viejo en el Eixample con balcones que daban a la Rambla Nova, donde el bullicio de las fiestas de San Magí nos obligaba a convivir en un espacio cada vez más estrecho. La primera grieta apareció en el verano de mis 19 años. Era julio. El calor pegajoso que hace que el asfalto de Tarragona se derrita como miel. Y la familia al completo había alquilado una casita en Cambrils, a unos kilómetros al sur, para escapar del bochorno. Mi padre y su madre, ya con arrugas de risas compartidas, se perdían en siestas eternas, dejando a Gabriel y a mí solos en la playa. Una tarde, después de una partida de pádel en la arena donde él me humilló con su saque imparable, nos tumbamos bajo una sombrilla raída. El sol se filtraba en rayos dorados, y el mar susurraba promesas de olvido. Eres un perdedor, Dani, me dijo riendo, pasándome una cerveza fría de la nevera portátil. Su mano rozó